Бисмиллахиррахманиррахим. Аллах Тағала мүбәрәк болсын. Сұрашуларыбызды, туғанышуларыбызды сондай ұлы бір күн бүгін Мухаррам айының бірінші күні мүбәрәк болсын. Бұл бүгін хижрат болғандығынан 1444 жылдың башы бірінші күні тәуба күні. Бүгін яңа жылдың тәуба күні. Бір ұлы айы Мухаррам айы башланып тұрған тәуба күні. Һәм ғұмыр жолы бірге ғайла болып ашынасақ, ғұмыр жолының тәуба күні. Мүбәрәк болсын, һәр уақытта да ғайла болып, бірге ата болып, яхшы мұсылмандар, яхшы нәсіл болып яшарға Аллаһтан насип етсін. Бүтін жерде де тәртіп бар. Кистерін бір көкке бақсақ, йондыларды көреміз. Білмеген десе сақайлар құптады. Кім алыста йондыздар. Оларда бір тәртіп менен тұралар. Алла тағала Ар-Рахман сүрәсінде де шу хақта айтты. Һәр бір йондыз өзінің орбитасында йөрә. Бір қатарда болмай. Һәр бір нәрсенің өзінің тәртібі қойылған. Ошол күктәге тәртіп те, хатта бір уят та бермеген йондыздардағы тәртіп те өзгәрһә, олар икенче төрле бір йолдан сапайтылар. Бірден тұрмышылыққа ол тәкір етеріне, хатта тұрмышылық жоққа салу орнына келтіре мүмкін. Атмосфералыла газдар бар, түрлі-түрлі. Біз бүйік тәкесуараттың көбірек болады, әрі тәкесуарып арты бір тәрі қатта, онда да бір вәрмәне жоққа салып, бір яжай алмақты, тұрмыш жоққа салып. Аллах Тағала шул қадарын қабыл етіп қойған, хатта біздің аңырып дайындасып алыстықтағы йондыздар системасында да сондай тәртіп біздің тұрмышымыз үшін керек. Һәм бәләкей ғана көзәнәктерден тұрамыз. Молекулалар атомдарда тұрған көзәнәктерден. Ошо бәләкей ғана біздің көзімізге көрінбеген көзәнәктер фабрика шикелле эшләй. Һәм ниндәйдер хикмәт менән ошо ике көзәнәк икән, олар бер-беренә хезмәт итәләр. Ошо миллионлаган күзәнәк бер-беренә хезмәт итәләр, ә нисе болар бер-берен ишетәләр, нисе болар бер-беренә нәмә кәрәк икәнен беләләр. Монда бер-берен төрле җавап бар. Ул Аллаһы Тәгалә булган. Кеше сак кына уйлап төпкәрәк китеп фикер итсә, һич шикер шуны күрә. Ошо бөек канундарны күрә. Һәм әле бер ғалим да юк дөньяга ошо канундарны күрмәгән. Һәм оның нинди бір законларға бұйықтар екенін аңламаған бір ғана ғалым бар. Һәр бір ғалым біледі. Шуға көрә біз де көрген кешіміз. Бүтін нәрсе тәртіп бар. Һәм кешілер тұрмысында да тәртіпті Алла субхана тағала әлбетте қойған. Һәм бұл тәртіп закондар бұл дин деп аталады. Алла тағала нәрселер болдырған екен оның тәртібін де қойған екен. Хатта бір компьютер хатып алғанда аның инструкцияны көреді. Сол инструкцияға қарсы шығады. Әй, бензопилаға да дейді, бензинін екінші түрлі алса, ол батылы. Шұның шекелі әлем баласына қойылған ұшу қанындар тек бірдің үсін. Аллах Тағалаға керек пе олар бірге керек. Аллах Тағала бірге керек болған ұшы динді бірге өте табысты. Сол сиектерден сырғып мәгіртіне. Аллах қойған әмірлерді ішлер, кіші өтірі әзіген кетірді. Хатта кіші ғана түгіл империялар жоққаса. Тарихтан көрсек, бүтін империялар жоққаса ол себебі шул. Өтірі әзіген ішлерлері. Ошы сиктер өтіп кетулері. Һәм шуға қарады халалдан харамды айырылып бермеді іші. Бір мұсылман болып яшауыбыз. Өйбедің һәр алым болса сабырлар іші. Біз ғайрабыздың тату болып, балаларымыздың бізге яхшы болып тілеһәк. Өзіміздің, кәйфіміздің көтәрінкі болып тілеһәк. Һәм бұл дүниеге ғана болсақ та ахиретте. Иң тәуде иң төсәрте ахиретте мәңгілік тұрмышта бақытты болып тілеһәк. Ошо динебезді үйреніп, оның қошқандарынан арғаяк. Иншалла. Мына ошо дегенбіз. Һәм бүгін біз никах қылудың тәуге шартына шул, біздің мұсылман болуы. Мұсылман болу ошо аның пароль бүлдәре. Лә иләһә илләллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Ул оның ісіне бик көп бар. Шуны үйреніп, бүгі ғұмыр бойына барасың иншалла. Ә көңілімізге һеңдіріп қойып ошо сөздерді әйтіп беруіміз, бұл ошо сөздердің иң жоғары
йөрәгем түрдә үтә. Шуннан һуң бул дөньяны үткән вакытта да ла иляха илләллах дип үтәсеңнәр, яна киләсе. Шуннан кеше ярай шул дөньяны үткән вакытта әйтерме дип уйларам ки. Ә бүген хатта бүген дә сәләһә мәгәндә. Ул дөньяны үтүгендә дип яфа. Исе әйтүләр. Бай дигәндә ул нинди хәлдә Ярлы барганда нәрсә басар? Ләй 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 ләй. Ана шулай күңелдә иң түбәндә яткан бит ул. Ә торкала утырганда да башларына күңел утырга түгел, ләй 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 һәр вакыт кала утырды. Һәм ошо иманлыда ялмантып тора. Иман күңелдә сырып китүенге. Ошо хөрдә иң бөек хөрдә телебездә һәр вакыт булган күңелдә түрендә. Әшһәду ан ла илаха илләллах ва әшһәду анна мухаммадан абдуһу ва расулуһ. Хәзер истәнгән нәрсәгә дә шул гына әйтеп үтәрәм. Әшһәду ан ла илаха илләллах ва әшһәду анна мухаммадан абдуһу ва расулуһ. Свидетельствует, что нет Бога, кроме Аллаха. Ты говоришь, Бог, Аллах, и книги не готовил. Нет божества, кроме Бога, твои ребенки. Һәм бер Аллаһтың құлы болу ул бүйік вазифа. Аллаһтың құлы болуысы башқа бір нәрсеге табылмай. Ақсанында құлы түгел. Ақсаны шығарға, ақсанында қызмет етсін, бәлкен бір ақсан үшін. Гүнаққа батып, ақсан үшін көңіл тынысын жоғалтып, ақсан үшін әлем дей дүрлік тақырға түгел. Ақса бірдің көңіл өлді түгел, әк кетерді. Һәм бір нендер вазифында құлы түгел, кешенің де құлы түгел. Бір-бірімізді жаратамыз, бір-бірімізді құрмет етеміз, бір-бірімізге жақсылықтар жасаймыз. Ләкин құлы түгел. Мына Аллаһтың құлы болған сұрақта солай кеше аламыз, иншалла. Жұмысы тырышырға керек. Аллаһтың хақ құлы болуына тырышырға керек. Шул біздің үшін бәхет. Һәм ошо иман келтіргендері яңғыратып дегенде, қазір менің артымнан яшьтер за мной вот повторяйте эти слова, уже вслух. Ағаңдар қаламда істен айтып отырамын. Әшһәду ән лә أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد بن پیغمبر صلى الله عليه وسلم هم الله تن رسول هم بر اونم آشا نیست که شده کار الله تن بگم نیست که شده کار کردن آن آشکاره أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا إله إلا الله محمد رسول الله هذا هو لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله هذا هو الصحيح أنت كما حضرت الله تعالى سنت بطل بطل Космос вакытында ла иляха илляллах мухаммад расулуллах. Ошо мөкәрәмдә аңлап бер кадам булды. Бөтен дөнья, бөтен космос, бөтен йөзләр бер якка алганда ла иляха илляллах ра аңлап калса. Һәм бу бердән бер шарты бар. Димәк, һәр мусламаннар һәм бер шуны ишетте. Бер әдәбдә бүген шәһид, ләкин ике шәһид бер тиркәгән документка алып киткән бар. Һәм һәр монда дигән табылар, шәһид. Кемәт Илхам ул кем? Такие вещи у нас Хусейн Хулов Гавис. Когда депутат Пахарова Ахта, мин, дивна результат берем, утюга кашет берем, тогда мы на Павлу Бербан, тогда сама от Батюк, конечно, что я речка не дорогу. Бывает, когда хер Ярлан Слава, тут Пахар был один. Хер Павлу Ярлан Бакирга, Эдрин Трусула, Әгәр дә араларына шайтан һәр вакыт бу араны бозга тырыша. Ниндидер бер кара йөндәр үткәндә, бер тир генә оны кобыз чыгарып ул шайтанны араларын яқынайту, яхшырту юлында. Рәхмәт булса. Һәр бүген шәһид, Пәйгамбәрләрдә юл булып эшләргә барасалар, улар мәхәббәт, уларны тыюсыла. Уларда яхшы юл күрсәтәләр. Матур үшін құнақ болсы да Құран-дан бірге. Жатықтарымызды ұзаплашысы. Ұзақтар әйттәрі. Шынан құдақтарына жерде бала ғуыр іштер бітәртінді, бала атуа. Кезіне балалар басы ақтар болады әріп ол бітә, әтірінді сиға. Өмірші әйгерінді
сенаттар, әйділер, шахиттер, Кремльдағы сөздерін атмыш етілер де, тілбіне қайттелер де, шыны қандатыра бұлды де, ұнапай жазалмақ сосылар. Шахиттер болды. Тәр бирәк та қайдартын өйтіптің алдыраған қағыда да тәрді шахит. Мұсылманлығы да ұйтпат еттік, барлық бүлдерді еттілер. Хәм ең түп шарттарының біріхі, ол дәрінің ризалыдыр. Бір күндірі күстіп, никақы кеті бөлі. Әгер дейдер әтәрді әкітап тәйліған кәсәрі тұсырында, 70 яшы бағайда 13 яшы қалды, күстіп күйе бөлі бірекі. Бұл қайды болу мүмкіндің. Бәлкі шынды ішкі сайна болға, никақ оқыған бұл молла, ұлы ұнақ қалғанлы. Әрлақ үгінақ, никақ тіркәмек ала қашында. Сөнкі ұланды резал болды. Ихлас резал болмай тұрып, бір күнде никақ қорға тиішті бөл. Біз бәр қазір үшін резалықты ешкімесе, никақ қорғанды. Һәм оға кеклер, мәхір деген әмірлер бар. Мәхір бүлек. Дегіт, өзінің атына бүлек берер. Һәм алаққа бұраны бермей, қайда мен бүлек бер. Нәмір шәкір әбірей, атын, шулай ішінде. Атын бәрін ол ұзында тұтамын, бүлек етәмін ол ұзын ішін. Ердің ұнда бір қосылай қарай. Әдір құрақ біләбірінде мәхір бар мұны? Яке бүгін құламы бір мүмкіндім вақытысында ағымдар сәлеймін. Қадырия азат қылын, мен де бүлек алырға тілеймін. Алтын ғырға. Алтын ғырға. Кесек, Елфат Жәрдат олы, бұл мәхір кәсі қарай. Кәсім. Алып ерсәк. Алтын. Ұжы. Тағыла әмін де ең бұрек кәрі, қалдыре. Сон, әнеге де еті? Әнеге де еті. Әді, Якубович болға, бұл тағыла аптыр-аптыр көйтіп тұр құрай жүрді де, бірдің ондай әләттік видео. Әмі анында отырға еңгәлер мі, өле отырлар деді, бұл кәрсін өмін кесір болға. Қадыр тегі спесетті сығарып, оқын өйтіп, оқып, оқына ежеттеріне кіреп. Сөнке бүгін еркісі атын әнім әтілей, шыны бұрай кетен. Нейінде бұрай қағай, шыны бері лақтай бетінде. Бір де қады башқайынса. Бұл қарарынан кеп қарып, еңгәлі бұл отырға бетінде. Бұл екен сияқта сынаттыр. Қанағат бола білуді, ол білуірдегі әкі, қанағат бола білуден де дұрырақ сипаты. Қатын қанағат бола білген, еркешелің күн ғай бұрай табыға кішіп тұрсы. Күн ғай бұрайқыр, жақшы батырды дәйіп тұрға. Алтын алта. Құрғатарыз, бай ма ол?
Демәк, ир кеше әйткәне
барыбы пайдалар деп са. Дүрес деп са. Шоқара ерді қарарына қашы түшмек керек, тұршыға керек. Әрбетті еркесі, әр вақыт қаттының фікірдерімінен ешетіп, есеп қалы. Қаралы қабылды. Атта ба қайдырдарды. Қатын әтек, қатын бұрай кәді істі, ескіл кілім өрсі рейді. Әйті әлім өрсі түветпей бетінді. Қатын кіші ярақта, конкретті қарар қабылдың кіші, ерді. Еркесі айтарды, ескімді баша, қалбұты. Қалбұты қаратты, жанын қатын ярайды, үйбіл бар, үстіне ұшылай. Ұнашбай, қарар қабылды бүтін іштігі сауалар. Қарарды қабыл тәбілі керек. Қазір бірдің екі яқтында ризалығы бар. Әбінің Әбу Ханиф әбәт әбі бойынса, тағыла бір ризалық керек, ол Атай Әсейдің ризалығы. Бұлардың рұқсаты Фатиха әл. Мұна қазір қазірдің ендірді Атай Әсейдің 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 қазағызды Илфат Жәбзат ұлына қатылық қабелді риза әл. Әдірі егеттің аптасынан құрайбыз. Әд ұлығылға қадірі азап қызым. Үркеден барға риза қалым. Риза қалым. Риза қалым. Риза қалым. Яқшы. Екі яқтыңда Фатихаға бар. Демек, бізге біріне қаршы келді. Бүгін бүтті құптарды, Аллах қаршығында, бүтін ғаламында ұлы вақиға яңы бір ұқайлы дұба. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله مؤثر الأمور ومقدر الشهور ومغير الأزمنة والدهور الذي نجى موسى معه على التور وأنزل التوراة والإنجيل والفرقان والزبور وأخذ النكاح مقرونا بالشهود والمهور كما قال الله سبحانه وتعالى في سورة النور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإيمانكم إن يكونوا فقراء يغنمهم الله من فضله لقد جاء الأخبار عن النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني النكاح راغب والمنكحة مرغوبة والمهر على تراضيه تناكحوا توالدوا تكاثروا فإني أباهي بكم الأمام يوم القيامة أثبت الله في صدور الجانبين حبة المحبة أثبت الله في صدور الجانبين حبة المحبة أثبت الله في صدور الجانبين حبة المحبة وأقول قولي هذا وأستغفر الله غفارا لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين أجمعين هذا حكم من أحكم الحاكم ورب العالمين وسنة من سنان الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي القدير سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا رب العالمين أذنن أمري تقشقان أذنن هيجان غمرن باشقاردق نكاح قنق بغمرن صلى الله عليه وسلم أشهد هيجان بر سنة وتلك رب العالمين Мәхірдар мен өлбәні ғырзалықтары мен шәхеттер мен никах ұқылды. Құтбалар мен ярапыл ғаламин. Енді ғымырлық никах ұлғын. Мәңгілік никах ұлғын ярапыл ғаламин. Үші үйке, еш жүрекір бар болып, матур ғайла кесенді. Матур яқшы ғайла балыққа келген әң өлдәрінен яқшы баллар, бүтін азалары тәмел, баллар тұлдырып, үстірхіндер ярапыл ғаламин. Ималлы, Дені бізгелі, қал салыпқа ла, елі бізгелі, яқшылықтар келе тұрған нәсіл тәрбиелендер, Я Раббул Ғаламин. Өздеріне, Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаһу алейһи ва саллямнан, оның қатыны Хадиша радиаллаһу анха арасындағы шикілі, тұғры яқшы Мұхаммад бен. Ибрахим алейһи саллямнан оның қатыны Сағар радиаллаһу анха арасындағы шикілі, пак Мұхаммад бен. Я Раббул Ғаламин. Екі яқ туғандарды туғанлаштырып, өрнек көрсетіп, яштарға ла, Мисал болып, оларға лай Раббул Ғаламин, матур байла болып ешерге насып еді. Раббана, әтіне фи дүния хасалатан, ва фил ахирати хасалатан, ва қина ғана бәрнәр, би рахматика я, әрхам я рахим, я мин Аллаху Акбар. Мұна баяғы, ир хәм қатын түбеттік, ир байланың башы түбеттік, хәм шында
алқабындын мәқалдарыла ескәтіші. Қатынды езіп қашы еткенде, аңлайсық, мұнса қашы еткенде, ер, деведілі алқалыда. Ол бүті динді негірленген, ұсынап тұрып, ерден тұрып, қатынды жинде болды. Нәйе, бір ерді, ұшылай әлі көріп тұрған қалдарында түгіл, үстен ерлік көйдәбі. Төз болға, оның көләгәхі, шәуләхі, қатын да төз бола, яқшы бола. Өзі біз ер бола алмай кәкір болға, біздің үзер қалатыр көзгі біз қатын да кәкір бола. Шоға қара, еркіші өзі яқшы, яуаплы төз болға, дүріс жылдан барға, аны қатын ба яқшы бола, башқа сабылмай. Шоға қара, ер өзін қараға, дүріс жылдан барға тұрша, қатынынан ұлар иншалла. Хәм, қайхабар ердер айта, қарала тей, қатын айта. Ана бұл қаласташымның қатыны тей, еп, еш көрінет бейш, ол қатарын қолы болып тұра тей. Әхен қартай өткен бұл тей. Ол бұл ерінен ұлқан. Ері аны сәс қаным ағайтып, матурден тәрбейлі ұстырғас, еш әткәс, шылатып күліп тұра. Ері үнді болған, қартай өткен бұрын. Ері яқшы болған, шылатыры, матур болған. Нашвайчик уделил патронного карам уделил до самого конца. Патронного бахатника, тебе как дакшие. Патронного бахат бахатника, тебе как юнтеди. Хм, ты я мать тебе делаю пересаки. Артабан, а что это? Халкалы мы накала барбекинде. Ирде, не Ирде, хурит кенде, патрон. Эй, был снаб труп. Ним ты когда тяжелый на караме, был хакихат. Нашвай. Бір ауылда бір егітті әйтілер. Президент бұрырда әйтіп әйтілер. Ауылдың бірінсі егітті дейлер. Шул қадарын бүті яқтында оңған дейлер. Тек бір үнхіз қатын тұра келі әп, бұл ерді барлық қарап өтіп дейлер. Әйе, ол өзі баш бұрырға ынтылып, шул қадарын талашып-талашып дейлер, ауылға сырырға егіріп, бұл ерді барлық батыра. Барлық еңіп қоя шул қатын. Нен деген қатын болған, ерді тілеген қатын бар бір ерді еңе. Шылай тігі заложыны көйте, тәбиғи қар. Ләкен бұл еңі бір мәлі кетірмек. Олар екенділі, көте соқырдағы ең түбен хоз бұсырақта, шыл ерай қатыны ерінің үстінде. Екі елі батқақтың үстінде. Бұл еңі үкін көте, бір мәлі кетірмек. Шыла Ләкен яқшы қатын тұра келді. Бұл қатын көтере башлады. Балалары алдында деп айтты. Атайығы қайтты дей. Атайығыдан рұқсат алды ма? Атайығыдан ашамасын дей. Достары арасында да шулай деп абыройын көтеріп кетіп тұра. Ерін мақтап. Туғандары арасында да шулай деп ерін көтеріп кетілген қатынды, қатынның көздерін дұға айтып, Аллаһ тағала бұл ерді көтеріп алды. Шул қадар мен көтеріп қоя, адақ бүтін алып тұрай. Ауылдың қыздары алып тұрайды. Қайда қарарды? Мұны болған бет, мұна ең асыл ерте, біз не шәп шыны көрбәлеге келдіңдер. Ауыны өзінің қатын яғаны жайды. Ең абырой бетті. Ең құрметлі етті. Мұна шоғал бірі, құрметлі еркәрі екен, әйі, әл әмі яғай алған. Несі кетіп, әр бағат оға өзіңді құрмет көрсетіп, әм балалар алдында Һәм Пәйғәмбәріміз саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисін әлбетте айтабыз. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үйленгенге дейін дүрт көзімен қарағыз дейді. Бүтін жақтан көріп, ең мықты істеп әрекеттене оның тақвалығына, көңіл тазалығына, иманына. Сол уақытта сол әйбер мен бәхетті болады дейді. Сол жағын қарап алсаңыз, әдәбі, иманы, иманның сағылышы ол әдәп. Болса, ол ғұмыр бойы бақи болса, олар болады. Басқаңа қарайық. Моторлығына ала қарайлыз, ұсталығына ала қарайлыз, баштарына ала қарайлыз, ләкен үйін үстінде көрігі, ұшыл яғам тіне, тәқва деген. Хәм, үйленгенден ғымна мәтіне, ең тәді дұрт күзіне қарады дегені, екі көзігінде яртығын ябағыз дей. Көрмемішті алышығыз дей, тәді ұқшырмаған жақтарын дей. Хәр бір ғайлар өзін сәтәрбе болды, өзін сәрәп ғадәттер болды. Ғайы бір яқтары, һәздің ғайлары екен сүрлі болып, һәздің ұқшамасы мүмкін, аңлашымасы мүмкін. Шул яқтарын көрмәдік дей, көрмемішке алысырақ дей. Шулай әріпті дей, лақына әйбірді дейді.
Hine nesliğinde size bir öğretmenler mi? İşik tümünde size bir karakken etmenler mi? Tur başında falan. Anda Zufnay Paskal'ın ortağına tümünden kesere karak, kısır sağara karak tüm, bütün nümayla böyle notur ha? Onlar abaktan yiyelip getirler de, hine turmuşunda şimdi bir ıgızırlık aylandırlar. Kurban ışıkı alışan, Allah subhanahu wa ta'ala ayta, onu yakışı yaptan uygulandır, görendir. Onu yakışı da aylandırmendi. Hepinizin yakışı mı getirmendi. Şu an göre, bütün nümayla kurup barbatı olayken. Şuna, hazır bizim nikah olduğum en kırmetli ölüşü Altay eserlerden Fatiha. Bizim dinimizde etildi. Yani ben eserlerim ayak altında dedi. Allah'tan Fatiha alıp Allah'tan Kur'an peşe vermemek. Ulu bir sebebi tırışıp, lakin Allah'tan ismi bile. Şu vakıttağına hayırlı ulaştı. Hem Altay eserlerin Fatiha bulmağı işte hayırlı yok. Altay eserlerin Fatiha gerek. Her kıl yaptan Altay eserlerin hürbüle Hedin kılıklarla bu aylarla olan Napuz ve Fatiha'lı. Eğer şu eğitip bir kere gelirken ki, ya eğitip kes gelirken ki. Ben hoşumda bir nesihatler o. Bir aşağıdan vakitte, İstemde tutturalım. Vay be, aşağıdan. Aşağıdan yaratalım. Bana başka türlü nömerler de var. Bizim rızık kumulümüzde de gerek. Bugün bizim kumulümüzde rızık bile durduğun günümüz. Şu an sonra yerli meyvet kumulümüzde vakit alındılar. Kişi, kay vakit, mescitte olarak 10 minut olurdu, 15 minut olurdu. Şunu kadar bu günü rıza olmak nete başlayın. Tuluşa başlayın. WhatsApp'ta oturduğunda, 2 saat, 3 saat telefonda WhatsApp'ta oturduğunda, vaqtim o'tgan yetmay. Mana bu yurakning rakkina og'irligi. Shunga ko'ra uni vaqtimda presikatdi. Translator barada. O'shunday otajlar bilan bo'lgan vaqtda hadir uchun eng qadrli vaqtdir. Allohning yurtida bo'lgan vaqt hadir uchun eng foydali vaqt. Shunga ko'ra bu vaqtda aramga ketdi deb o'ylamadim. WhatsAppda o'tirganda qisqarish mumkin. Mumkin yana to'kerak. Kerak. Ортар айтмышлай нашу полку прибылы. Субханаллах, мына туғандар көбейді, мәртебе кеңейе, мына барығы жоласын көңілден қуатлайын қошам. Яғы айда туымын әлген шоу. Тек ізгі тәлектәрінде бәхітлі болығы еңен ешегіп, рәхәт ешегіп, қадыре қадамдары. Үнемізден үтфан баш бітенді. Вот это моя нация, директ был лишний. Блин, я потом уже мой котлов вот эти кингеленды, но я не я на дереже, я райда пошла в Олден, мил кайнер в Олден, Бенес кайнер в Олден. Что же это было? Мы там где-то, а знам там, когда проект, я так сидит, бедарага, предприятие, квадрный. Әбігін оған құпқа ұлырақ етәксі болды. Әзгер Аллах тағының шынды өзінің фатиқарына ғайлы әрқашқан болуға әкеті. Әзгер қайны қайна болу дәрже берілді. Оған сұқты. Құшылан Аллах әді ифат, кейел кебі тұлан кетінді. Құшылан теге мұрат қадыр әтмешілей. Қамыт кейді мәлі? Қадыр арбаға бар өйтінді, дұр арбаға бар. Арбағының ауыр болмаған, әмі мәлі болған? Ауыр болған, анан көпікі көбірі күсі болған. Әйе, күсің болған, көбірі күсің болған, әйе. Шол, әді қатлайым, әр бәлі әді қатлайым. Әр, әйтәмі? Әйтәмі, сұтқа. Кедірейін? Әйе. Түсір балығыз, бұл яңы бір болыс, яңы бір әрінде. Алла дұрға боласақ балларыңа ауырлы
атай бул, кенеш хорарлык атай бул, хурматлы атай бул. Бизден Кадрия кызыбыздын исими тиктомолго Кадрия деп айтылмаган, кадырлап кына жүрүп алабызбы. Бизден айлага эле рахим ит. Мына ошо орунда дагы токтолуп кетели. Бүгүндөн мүрөжөгөт эрелер керек. Ким деп айтылган? Бүгүндөн иптешимдин атасы эмне ким деп айтылган эрелмеген абак кыйын болот. Тилерге барып айтабыз деп эле баштадым. Тилер. Сонда бүгүндөн келишип турган лидер болот. Мына сиздин кыяугуз өтө ким деп мүрөжөгөт айтылган келишип окшар экен. Мен кайдым деді. Кайдым? Мен кайдым. Әр бір яқтың өзінің нелері бар, жолдары бар. Қай бір яқта әбікей баба қай деді, қай бір яқта әңкей әткей деді, қай бір яқта басқа түрлі айтылар ұшы яқта қайным, қайным өйтіп өмірге айтышына. Шоға көрі олар тілейді қайны, қайны өйтіп өйтіп. Әріза Көңілдерді әшімдей жағымды, күйі бағыл, яратып әйтеген. Хәл иптәшегіздің ата сәйіне яқшы мүнісімет көрсетті, өзігіздің ата сәйінгі өтірі. Иптәшегіздің ата сәйіне қатын бұдайтып, өзігіздің ата сәйінгі яғыз көрсетті. Мәшімі мүнісі көліп көрсетті. Сөнкі иптәшегір дүгенізді сағылдырып көрсетті башылай. Хәл тағыларын өтір. Мұна қазір вазифаларда. Қыздың, қатындың атасы, сізге қонаққа келсе, сіз неше тұрған кісі өлегенде. Хатта әзірек кіне халігін өлтірген уақыт болғалы, ата әсе келген уақытта, ерте ұқтырып бүті әшілерді әшілер керек өз. Ата әсе өлей, қалай оңған бірдің кей өлдік дейді. Шынан оның әзірек кіне қайбағат кейфтер түшкен уақыт бұла. Шыбай болғалы, кесе кіне бір-бірдің әзірек Yılmaymaya oturma vakı bulhalar, altta eser değilirken yine bir özgürde kulga alıp, altına alırlar, en matur bir derdi eteğe. Yaratkanım, hüygenim, yürekkeyim deyip şu vakıtta altta sen öyle. Kolay besetle benim kadın. Kolay benim kadınızı piyon yaratardı. Bana bu yerler eserlerin bayağı aslında tekeni, buna şu hakikat. Işı altta eser, bağlılarına bütün bir yakışıklı direk. Yardan bitirken ebir türe, aksamınan da. Ләкен үрдәрі ештәр. Хенің ата сәйін, бігірәкті, хенің ата сәйін. Хал демек алдырған деш, машын алдырған деш деп күтхә, құраға, аптырға ата сәйтілі әлі әдәм тәмілесін. Аллахты әлі әлті әлесін. Хәм әлі өзірдің әлі кем сұқпайсын. Шуға көрі, әлі ата сәйін таптырмаған, қатта күтмәген. Керінгенсі ата сәйге, яқшылық ішілерді, аналышамландыра тілей еткен, Ата әсенің шатлығы аша, Аллах тәлігінің тілегенінді беріп тұрсын. Шуға қыра ата әсенің хәнддән ризалығы. Хәм ең нығы ұшылай. Дәге, әй менің күнайым кеуім яқшы екен, әй менің кеуім қыдымды ирата екен деп қуалы қайтылар, әдің бүтті яқшы әсәр тілегені тұрмышқа шасын. Яқшы, тұрдық. Жарық бағалар, ұлым, қызым, кедем, сізіні мінәрқұшы Аллахы тәғілі етіпінде яңа ғайлы башып жүйбар өкеніңіз бәншін құлдан көпілейін. Бізге есенмен саулық, бәкіт, ақты елға, яқты елға тұрым. Амин. Қәдіре, бірінсі көріп жаттым, бұлтық өйлі қарап тұрдым. Қысекен өші келінетірге деп, Аллағының рахметіміне бірге келім болды. Абыру тәбет, бірге ратам қызаны, мен малайым деп ерек ератам. Қанәлемді Аллағымса бірге ератам кешер деп құлаймын. Елек. Ақ, ұлғар, ақ, ұлғар, ұлғар. Әңір, нәйбе? Фотошек. Әйе, егеліктің, әйе, фотошек оладың мәтір деп, естелікке. Ата құлар өздерінің балаларына көрсетсіздіктер. Қазір енді егеттің атасы құлаққа келді.
қонаққа кетіп тұрды. Сонда келін дәрісіп тұтаған деші өзі. Егітті байын айтып өтмеген, іштен уақытында қайтыра керек. Қазғың қатырының атасы әкегерді, іштен жүгіріп уақытында қайтыра керек. Әқәдір ғана егіттің атасы әкеді, қатын бір уақыттағы зорланма. Ақсабыз етмей, ақсабыз етті отырма. Ақсабыз етмейсек. Ең төрде испытания настойкасты. Төрде университетті оқып өткендері диплом яқыламайынса, имтихан бермейінса, матуритманың деген көрмейсек мұл. Оқып өткендің дәрежі. Мұна шыңын шекелді, әлі ең төрде түрі-түрі ғынаудар бола, ақсабыз да етмей тұрасақ. Шыл уақытта да етмей кеп етмей. Аллаға шықыртып етеген. Әйе, тәмілі етіп ұрзықтары пішірген атайсы қоңып қайты. Үх, олғын да хейбәт ашата келіне бөт. Әй, хейбәт келіндан оңында. Шол қадарым хейбәт келіне бөт байық. Бақытап құнатыра олымды деп. Яратып құнатыра олымды деп. Әйе, қарап құнатыра олымды деп. Нәскенде таптыда айтып келіп тұра, біз башында қарап тұра, ашатып құнатыра. Қалы хейбәт келіне бөт деп ойлап айтылар, әзім бүт тілектерді тұрмыш қаршы. Мальдивада барабы деп тілегерген, Аллатыла Мальдиваны бері. Әйе, мұна шу атайсайдың қыланып қайтуы себепсі болды шоғай. Шоға, әр уақыт эфирінде тұтығы тәмір уақытыға сағынмалы. Алтай әсәйдің нинді кейіфті болуы әзге қарады. Әзден ісік кейіфті қайтуы, әзден тұрмыш олы яғыз шоға. Әзден тілектердің тұрмыш қашуы, мұна шыландыр. Алтай әсәйгердің әзге қарап, нәмә өлем қайтуына, өлем қашуына. Әм, қазір, әзінді Неге, еліктің ерлігінің ата әсейіне кім деп әйтіңіз? Хіз кім деп әйтіңіз дәрдегі? Мені әтеге? Әй, әт? Мені әрі? Оғында бұқсам әрі қарайтын. Мені әрі? Кім деп әйтіңіз дәрдегіз келмегізді өлігірге? Мен өзім башқұрт, ұғаз, қайнем. Қайнем? Қайнем деп әйтіңіз? Өзінде ата әсейдерігізге бір рахмет әйтігізді, ұшында сұрып басып, шының мұнан бірдің тамам етігіз болуын үшін әйтігі. Құшын әққасы қағы көріне бірді ата әсейдерге қарап бетінді. Үнді де егін түрігізді, үлігірің ата әсейдерге де, келген құрақтарға да, әм үктәшегім ата әсейдерге де, ұшқағына үлдәрі. Бірдің ғайлағында шулай келіп сатты.
Менин яктан бирай вакыйга бар экен. Агайымдар бар инде менин, агайымдын туган күнү манда, яки болсо күтөрөмө, катыным мени тарткылай. Теге атнага агайга барабыз дей. Менин агайга айтты. Агайга барабыз дей. Эчем жок, бул атнага менин не, теге мөһим сурашуулар тура. Эшим көп деп. Бир күнүн атынмай, бүттү ушалага деп мени алып кетет. Шунан катынымдын ягындала туугандарында бир вакыйга болса, мен ага айтам эле. Шишмеге айтабыз ошо күнгө пландаштырып кой, шишмеге барабыз деп. Атын айта башлап этинде. Аксабыт азыраак күп кетиранда барбай карай калды. Муну калдырып турайк. Айтам, аны сенин проблема түгөл. Матур деп кийинерге, өз башымды иплерге, мына сенин ишиң калганына борчулма. Барабыз. Биринде көз жок, биринде да мындай себеп жок. Барабыз деп мен патетип коем. Мына ошолай деп бир тиги өзүбүздүн жакка тартуу түгүл, иптештерибиздин манфаатын жаклоо жанын кастарлайбыз. Ошол өзүнүн жемиштерин берет. Эки жакка үлгүрөм, Алла Таала төз коосун да берем, ал да берет, үч жакка да жарайбыз, беребиз. Мына ушул бик хикмәтле экен. Шуну баштанып иштей баштасаңар, жеңил болосуң. Әйінде үйленген уақытта мен әсейіме шулай рахметтен башқа көрмеймін ғой, тек бір ғана үтерісімді айттым. Біздің ғайдаларда мендер көз келіп шыққа, мені зинһар яқлап жүрме. Келініңді яқлама мені әлі. Мен біліп тұрасақпын, мен әр уақыт мені яқлап. Мен дұрысымен дұрыстығымды алтайсың, малай яқлап едім. Шол халда да, мен көріп, оны көрсетме. Мен бұлай да біресақпын. Мен мені әлі келініңді яқылатыным. Шулай тырышты енді, әр уақыт олай болғанмын жоқ мұны, но тырышты. Шынан қазір қуанамыз, шының жемістерін көріп. Қонаққа қайтқандалар, ұшалаға қайтқа, бұдан ғана туғандарымыз көп. Менің қатынымды шулай деп көтеріп қарсы алдым. О, ұлдары қайтқан, ұлдары қайтқан, мені көрмейді әрі. Менің шолғына керек. Шоға үйінәді, еркішілер. Бір бөтеге атай сәйбіз яқылап жүрсе, есептер қиын болып білемін. Мен өзімді бір бала ғана көремін. Бала түгіл, күшсіз дәрек етті. Бір еркіші күшсіз бір. Бір әлде нәмәне бір жатыман түгіл бір. Шоға кірі, мұна үшінде әйбірді де халық құда кәрі екен. Бір мұна қағы көп мөбірге ешігенден бұл. Гүр, шыларды қаланып, қадырынды екі өліп біргәлесіп, ұртақлашыға тұршамыз, кәнесті біләуі, өзіміз шының еміштерін көлде ешегі. Мәсіп айтып, қаланып, туғандарды туған етіп, бірге, мисал, өрнәк болып, балалар ұсырып, ешерге насып әлі. Тағыла, дұға, әйе, туғандар тату болайық. Ондай ханалдарда келіп саға, мәселен, тойдан хұм, тағыла шайтан келі. Шынан хұм, бір яқтар айтәләлінде. Итті бет тойға бідіклер көбірек кетерді де. Неді, хау табаны бідіклеріне еуді де, тігілер тек өтірілер бетелер де. Мұнашу айтып, шайтан келіп тілі әнді ұйхалыла ері. Әр ағы солай өзіндің көбірек ішілеген тұмақ көріне башлай. Оның дейін әмелер кәрекмейді. Ярай, көбірек ішілеген бізге аяқты көріп тұрған бізге, демек Аллах тұрға бізге түсті көбірек берген екен, аяқты тұрмақ. Сонда әхлақты, әдәпті көбірек берген екен, аңыла тексеріп әйтеуден түгіл, қуанып қына, шүкіріктерге де қойдық. Ғайдәрі болуға кетмеген ол дейін көбірек. Шоға көрі әбі бүгінсі ең түп тілегі бір матур ғайлә болып ешәң бетінде. Той уақытында қызылар бір-бірден яман қыздар үйе ұшағылап қайдан матурлық құлайынды. Матур ғайлә болған. Сұлайтып бір-бірді де құрмет етіп, туғандар бір-бірді тұрғанда мысал қыздар шығарып жүрмеді. Бір-бірді де құрмет етіп, яқын көріп, һәм шының мұнан бірге ғайләге де шулай именлік тілеп ешейік иншалла. Матур ғайлә болған ең зор көрсеткіші ана ошы ғайләнің яқшы яшап іштігі бізде. Ғайлар болмаға никах оқығанда нәме үйре керек. Бізге анашы өзі кәрі қалақты. 20 елдан бұң, 30 елдан бұң, ұшы ғайлар тұрақында бізге істіріп қойға да, бәт әз никах оқығанда қалай матыр ешеме тұрар деп. Біз әр шынан да бұр баға ек. Балалары тұғанда ешетіп тұрайын, иншалла, байтып, шатлықтарды ортақлашып, бірге туғандар болып ешеме басып әлі. Әрін қолбақ бар. Әм, мұна ұшында қазір қолпыстарын қойдыңға, ол сәрдейді әліптегені бір документ. Ең бұры Аллах қашында әм бүгін ғайда болдыңыз. Әдір, қыз ұшында қойық, егіп ұшында қойық. Ұшынаның шайықтарда келіп, қолтақ қалыпқа қойдыңыз. Бүт
Әлбәттә, дин тураһында нидәрдә бер урындагы һөйләп итү мөмкин түгел, ул каракат ул артып китә. Шуңа күрә без шу китапты бүләк итәбез. Монда намаз тәртибе белән, тәһарәт тәртибе белән һәм дуа тәртипләре белән иң кәрәгене бүтәһенә ярылган. Бер сәргә, моны үзегез яйлап кына укып торырсыз. Беренсе тұрама? Әйе, мұна шында. Екінсі жағын шығарып келігіз. Азат қардаш Ағаттан, мұнанда Мүнер апайдан кешет ұқтыр. Ақтияра ішілге, бәхіл, ақ жолда, қуанып, һәм алтайсыңызға қуандырып, өзіңізді де қуанып, бүтін нәсілігіңізді ұзай қолып, ішәрлер басып еді, иншаллах. Бәхетті болады. Қазір көмәкілеп тұрып, фото түсірілі мүмкін. Мен бір жағынан бұл жақта түсіп мен. Хайыр. Әгер әне тілегі бар екен, хайыр тартырға мүмкін. Бұл хайыр тұрағында. Мына біз бәлекей уақытта үлесе ете тұрғанбыз. Ирак кетмедік. Туй өтті бүгін деп. Біз ол тойды үш-төрт сағат күтіп жүреміз де, деген тойды уақытында бізге ақша әкеліп, кәмпит әкеліп кетеді, біз оларға қуанып тұрмаймыз. Оның мағынасы зор болған екен. Осы балаларды қуандырып, олардың тілектері қабыл етіледі. Алла тағала шулай деп біздің тілектерімізді, дұғаларымызды қабыл етеді. Кішіге шабыт бергенде. Шуға күрә мысалы садақалар үнемді бір хақ түгел, хақ етіп үйірге ерімай. Кімдер жақсылық істеп, Алла тағалаға ішік ашуы. Алла қабыл етеді. Мүмкін. Тек теге некақ ұлқығанысын, есен құшқанысын, мәрхімдерді ұлатқанысын, көпмелер ақса түліш түліш өп деген әйбірі жоқ дейдірді. Қайғы, енді қайғы олған уақытта ұлттақ ашынан кәне, шартықты ұлттақ ашынан қарса, бүгін біздің қайырығы шартық ұлттақ ашыл, шартықтар ұлттағы артық кеткен ешайда. Матур етіп, тұрышып, дүния кетірі қарай, Алла тағы әр вақыт ұшы ешке қарата мүмкінсіліктер кере. Бәлекей балаға шында мүмкінсілік кере, ол қорқмай атлауға әріне. Өсмірге зейін бірі Алла тағы, қатта ұн ешір балалар бар, Құр'анды яттыға бәрілер, оларға еңіл яттыға. Юнашына көрәті бірі, өрті бірі, өлкендірі яттыға. Хекен ешік әбеге яттату қиын, оның ұл вақытта зейіні әдірі қалады. Шынақтан еш кішіге мүмкесек бірі күз тұпланға ұрында, үрт қалдырға. Еш патынқы екі баланың ұлтық астынан қыттырып, үсінсін мүмкірді талғарған көрін бақтырайын. Оның есі қалейді екі тебік кәрі бір қатынан деп Алла тарау ғашында күз бірі. Жоға әр бір әрі уақытында шықпарға тұршыға кәрі. Олғанғыз Алла тарау қиқмай, деген бұл дұрысып бірі. Әгер кіші ұшы ұлығын қақлаға, бәрәкәт келі. Жоға тұра ұлылардың құрметіне, ұлардың бәрәкәтті құрметіне ешкәрдірдің іші әрай. Жоға бәйләніш болған. Ұлыларды құрмет тірі кәрі. Ұлылар өзгәрі ұғы ұшы болған болғанда. Кімдің нүркесі кеткен кен ұлы ешке етіп, ұлы ұшы кәрі мәңгіс көгінен алады. Ұл бізге қатта еш кіші іші алмаған тұққан ішке ұласа. Оның бәрекетінде оның фәрістелері бізді ішлерімізді өтерілер. Жоғадыра бір кімді кәрәкіз кішіні қарамаған. Олы кіші бік бірге кәрәкілер. Олар құрметіне доғаларымыз қабыл келейін жаңа.
Ахад, яш вакытыгызда, яш тап ишине шап калат. Юрт халыгы тормош кыртыгы телефондарды да заражатууга, шол шикелле мәсәткә келип, имандарды да кылакландырып турба керек. Аллах таала бергә калган. Ошо ялыгызды ошо елдың тәүге көнендә шундый матур сарама башлап бердек. Бул мен 444-нче ел. Ул хиҗрат кылганда башланды. Мәкка қаласынан Мәдина қаласына көшу. Болып тұрмыстан яхшы тұрмышқа көшу. Хәзердә шулай. Бүгенге көнебездә шулай тоқмен дә алдым. Енді дә бер әлек болған алаға шығып болған екен, ташлай кадам. Һәм яхшыны көсәйек. Ә ошо гайләгән бүтүнләй. Айбер кеше кыш көне ярап, кышта ярап ядырып дикер. Хасан яй итәләр. Яй итә, шундый кыш көтеп дикер. Шулай тап бушпалдар дикер гомер. Ошо вакытна лезет табар. Кыштын лезетин көрүп, кыштын яхшылыгын илейкен де илейкен. Мына үйләнгәндә тикен, үйләнгәндә тикен була торган яхшылыктар мәйә яшәр. Үйләнгәндә бу тиде тормыш алдына түгел. Үйләнгәндә тормыш яшәр. Хәзер ди икенче кыйммәттә, икенче вазифалар, икенче төрләр кунарга бәрелә. Үйләнгәндә хәлләр тормыш алдында түгел. Ошо тормыш алдында лезет күрергә. Ошо тормыш алдында имештән татыр иншалла. Һәм бүт әбәттә инде хәзер уларга бала һаба кайтып карады, үйләнгән кеше карайды. Хөрмәт күрсәтәм, хәзер турдан урында билгеләр бар, кунаклар бар. Аллаһ тәгәр кабул итсен икә хәлдә. Әй, Аллаһ тәгәр. Тамам. Хәзер инде фотолар бетеше, хуш башлады. Үзебез мөмкин дәвам итәбез. Фотограф, мен қайда барамын? Геолокация қайда яқшы? Мен түмен
Не сразу, просто не сразу. Все, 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 все,